Hile All India Radio Kohima, Wangkhule pami class 6 nyu ngun zo nyu hiro bin sola di so. Jolo dan ntsu jiko Mahi David le se shidi kari tsin the jolo kong tsan da. Central sorkari le nthi genro excise lo thonyo ma züngu diesel ka raka 10 lo petrol ka raka 5 tsü bo she shibin. Police shapo he dane wa ka tho ka fenyo lo ka tsü lo wa senyi jonyo tha tho ka wa ri shi shi ka he DGP Nagaland John Longkumer le zo ka zan shibin. Ang Professor Jagdish Mukhi lo Medan Kilonser Neiphiu Rio hule Deepawali nga ka rahu lo pe ka zü temi aphi ka lu shibin. Jolo aphi sishti. Central sorkari le nthi genro excise thonyo ma züngu diesel ka raka 10 lo petrol ka raka 5 tsü bo she shila so lo ma zü midan tsüle ashu shi the tsang ka the le tseo Finance Ministry le zo shibin. Diesel mi ne petrol mi ye ki jinghu bo she shibin. Lo ka tsü nyo le ka khin tho wangkho nyo ayi a hen theo ka nya tsong ka then so sa shi ka bin hon tseo. Tsan sa wangkho hi nyo lo ka tsü nyo no. Hen si ra sha dan, mai hen si hen lo nyu hu lo ke. Tsü lo ku wa ge nyo, diesel mi bo she sa shi ka bin, zo sin shi bin yo. Ka nya tsong ge then so lo rang ge nyo, ro go de nyo lo a khu tu theo hyung ka bin nyo dan no, wa pi lo ku wa kong ka, petrol, diesel ma zü mi dan, bo she shi ka bin ministry le zo sin shi bin. State dan no VAT ngu nyo, petrol lo diesel mi, bo she ke la lo, tseo ministry le hi sin shi bin yo. Ndi Chümoukedima ki Nagaland Police Training School NPTS Parade Ground binka, batch 666 ge constables lo tho, kajü kelo ceremonial attestation parade hiro ke theka, DGP Nagaland John Longkumer le, karahu lo tho ge thepe lo wa 666 tsü shi. Lo kakalu lo pe shapo he kashü. Genyo ye kere nyo lo, Nagaland Police shapo he nyo ka khwan aphu tsü sin shi bin. Police shapo he nyo dani hile, wa ka tho ka fü nyo hon tse ta ju lo pe ka tsü lo wa sinye dan. Ka tsang he lo ka rahu pe me me ka tsü ka he kong ka. Anyo ku ne, jeng ka pi ka wa chi na, ayi, hui sin lo ka he DGP le zo sin shi bin. Shapo he nyo bin lo ka la, dano social media nyo tha tho dan tsü san zü la lo shi le, tseo pa tsü kelo jo tsü be zo shi. Riro wangkho ka DGP le trophies lo ka wa chin le sü certificate dan lo pe batch 666 dan beneng ke shi. NPTS Principal Aboli Metha le ka sing ka tyo tho lo pe constable ka shi nyo pa che nyo tsi zio 89 lo ta nyu nyo mi 85 dan ne kuro training lo pang kelo ge nyo, tha tho, karahu lo pe anyu tsü kelo tsü thelo. Training wangkho ka masha ka na ka sang. The ke hi drills, mai investigation, ka fü karu tho the ke lo, jokong ka cha cha, gembion, pa tsü lo mo lo ka shi. Tho dan tsü ki pe, zo ke hi kelo. Kada gen Ram Nath Kovind lo kada lo Venkaiah Naidu, hule, Deepawali nga karahu lo pe, nka zü temi dan, kalu shibin, temi aphi no Deepawali rhiro ka theka, kension kenshin rünyo she korang, thelo lo tseo kada gen le ko shibin. Nga hi nyo, tha keshin, no nka hu nyo, wa phi lo, she korang, no, ntie sü hung kelo, thelo lo tseo kada lo le, kenrin jo lo pe ta sha shibin, Assam lo Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi ko Diwali nga kakalu lo pe Naga temi tsü shibin, nga hile kazan so ku kelo ma kambi nga kasame so ku tha kawa the kelo, wa kama kazo so ku kasin jo ka the lo tha sha kama so ku tha kasha hu lo ka he wangkho le tseo ang le zo shibin. Nga hi nyo ka lo ra tsin dan nthu nzong she korang the ka he on tse, hi gen kangge ko wa no, ka tsü lo wa gen pi re kelo thelo nda le tseo ang le zo sin shibin. Nga wangkho hi nyo, kazan so ku kelo kabin ge no, temi aphu tsong tsin zang shi kelo ge thelo nda le tseo ang le kenrin jo lo pe ta sha sin shibin. Medan Kilonser Neiphiu Rio le, temi senyu le Diwali nga rahu binyo, she korang kakalu lo pe tsü ke shibin. Kabi nga hi no, temi ka hyung lo ka khwan dan gen, she korang wa ka tho lo kangge ko wa no, chi re lo nda le, tseo tweet nyo Rio le kenrin jo lo pe ta sha shibin. Nagaland Deputy Medan Kilonser lo BJP legislator lo wa Shwarigue Y Patton ko nga kerhu pe kelü sho zo ko thele kenge kuwa lo wa kethono senye danyo chir lo ndale tseo kenri jolo tsü pe tesha shibin. Lo kenshin keren ku ko thenyo patsü sa tse nti mu lo phi themi kecha la lo kuwa tsong dan nri lo thatho ke themu lo keshü hi shibin. NPCC ko Deepawali nga kerhu lo pe tesha shibin lo Deepawali kerechingge mio kemü lo kesame thowa kemo kezan getsü so ko chiri lo ndale tseo NPCC le zo shibin. Ndi World Health Organization, WHO nyo Technical Advisory Group le COVID-19 genyo wonkhu molo keshüka dawa züsa molo keshü shi kegunyo Bharat Biotech Covaxin vaccine sanran lo pen shila so. Thatho hiden genyo WHO le gyokela ka kebinja wonkhu ka Hyderabad ki theko shibinda kabion kenthong katsalo. Covaxin vaccine hile COVID-19 rhilo kuwa tsongo sanchir lo kebin WHO le tweet nyo zo shibin. COVID-19 bo kemena nrang genyo dawa zü kana gen Covaxin EUL 10 mu kebin ko zo sin shibin. All India Radio Kohima sungbin nyo jolo pe kete shasha hakune nelo bin yolo. Hakune AIR News Kohima YouTube channel nyo ayi jolo kete sha den hi na sinowa. Nzünyugen HIV lo syphilis koho kebin dan tsüno, ntsünyugen kegen kemün ranggenyu zo kezanoti, nyu phipfo sheshen kerige zoka HIV lo syphilis test thela molo she, nyu phi kepfü HIV teninyu dane HIV lo congenital syphilis koho tsüno, nyu honyugen kegen ke kethe tsü khinowa. Test the kegunyo positive teno ya tsülo, koho tsü shin rio, nyu honyugen ke kethe tsü keninowa. State nyu sorkari hospital danga HIV testing tsüle kenrunyu thilowa. Ketesha hile Nagaland State AIDS Control Society dane khishibin. Jolo den zo sin shiti. Nga jong kedada Diwali Gurupurab wonkho hinyo kenshin keren ku kehe tsüno khejenyo tegi tsere ketika kulukwa tesha shibin lo Christmas lo ching she wonkhu ka yatselo khejenyo tegi tsere mio hemfenfen kagunge lo na tegi baro nki ketika kenshin keren kulukwa tsüden kishi shibin ayi tsüden tsüpe kohoka keshibin lesika jokaraka kara shibin dan zao meter tsi khoki kulukwa DC Dimapur Rajesh Soundara Rajan le tsinzan shibin. Kenshin keren ro pfu kehe kana kenjü dan tsülope license lesi kebin nyudano jenzolo kuwa tesha shibin. Supreme Court le kenshin keren ku kehe khimü ayi süda geno kenshin keren ku kehe then rhololo tseo DC le tesha sin shibin yo. Ndu Nagaland nyo COVID-19 koho keshin tsere me tano aphule ye shere myo tsita tseo hensan takwe thebin lo COVID koho pfü kelami tsero takwe le ponlo aphule ye nkio takwe tsi takwe hemfü me lo nduko COVID genyo mele sini lao sikela aphule tsi tsero hensan takwe nyo lo ntso ketika tami tseo hen takwe pfüle koho pfü are thebin. Ndu genro SARDPNE hensimyo lo sami renye khoki pfütsero kagunga phek hu joka tsonda tulen tso kebin genyo pharuno bin tsenyo hishejong ki ketika khejenyo tegi tsere kagunga lo na tegi pfang keti ka kensing she thenyalo tseo DC phek le tesha shibin. Kakhintho the kebin tsüle whatse tsonda thelan rang genyo süda tami dano wonkhu ge tho kenjü dangka kensing kenshe the kehe pütsülolo tseo hisin shibin. Ndi Kohima District Planning lo Development Board Hall binka Kohima District genyo thara la thu kenhen kethe ka Governor Certificate of Excellence nki nki me kewa chimpe ketsürhiro kethenyo Raj Bhavan Kohima le Gandhi Jayanti nki nki me kewa chin ketsü rhiro tsüpe Azadi Ka Amrit Mahotsav genbio rhiro shilo. Ese kakenhen nyo jokon yatselo Gandhiji's correction genbio Nagaland nyo wa ketho lo wa chulo lo shi tse kethe genbio kenhen kethe ka Rajagiri Higher Secondary School Kohima ka class 10 kenyun sü kebin ke Vijayanand V Thomas le akwa sin thilo raka yeng kipfun hilo lo certificate ko hisino. Lo Stella Higher Secondary School Kohima ka class 10 kenyun sü kebin ki Alinen Ken le akwa kenyun ke theo raka yeng kipfun lo certificate ko hilo. DC Kohima Gregory Thejawelie le kewa chün lo pe a kewa sing ge tsü shü lo Principal Director School Education Shanavas C le kewa chün kenyhon ge tsü lo pe a kewa kenyhon ge gi tsü shü le sika tsüro tetsika temi hemfon tsünü le wo ro ka kenhe nyü bino. India le COVID-19 kempang keho nren lo nren ge nyü vaccine crore 10 lo pe temi benlo kela ge nyü All India Radio le doctor, nurse lo temi senyü la ahen thyo thatho hi thelo yo aphu kelu shibin. Lo nka zün COVID keho le ndi kemezun ge nyü hi nyü kakhwe nü kebin nyü dano vaccine lo la molo shü. Nga wankhu hi nyü kon shen then zalong kuwa ya salo mangkaren de pfulo feet 6.2 theno mbi mu then shen zino. COVID thora la sha sini ya salo national kakache number 00023968046 lo 5075 nyü ke shalowa state kakache number ya salo 8003450049 nyü nyensho thali hi molo ke shüken thono wa. Kenkhin the jalo kong tsenda. Central sorkari le nthu genro excise lo thonyu ma züngu diesel ka raka 10, petrol ka raka 5 tsü bo she shibin. Police shapoi den hile wa katho ka fenyu lo ka tsülo wa senyi zhonyu thatho ka wa rifi shikehe DGP Nagaland John Longkumer le zo kezan shibin. Ang Professor Jagdish Mukhi lo Medan Kelong Süniphiu Rio hule Deepawali nga karhu lo pe aphu kelu shibin yo. Nthu sha kelo jolo le tsü so.